Ora mi hasi acto di presencia bo para ketu bo ta weta mi forsa. Den antisipashon pa Festival di Tumba tantu esun na Aruba pero tambe esun na Kòrsou, nos ta kombersá awe ku e úniko rubiano, e úniko tumbero den historia di tumba na Aruba ku a konkistá e korona di tumba tur tres, infantil, hubenil i grandi. Niun otro hende a logra e hazaña ei ku no ta Roderick Franken, abo konosé komo Rocco. El a kuminsá su karera pa promé bia partisipando den Festival di Tumba na aña diesnuebe 96 i despues djei un bia el a bai ku e título di tumba infantil, tres bia tumba hubenil, tres bia te awo tumba mayor di edat, tumba adulto. I aña aki en partikular despues di a konkistá tur tres diferente korona di tumba, e aña aki e ta un di e kompetidornan, pero manera nos ta bisa mèrdia, kaya ta papia na Kòrsou, un di esunnan di mas fuerte pa e festival di tumba di Kòrsou. Si e logra, e lo bira e promé rubiano ku ta bai ku e título ei na Kòrsou. E komposishon ta den man di un persona sumamente popular ku a bai ku hopi korona, ku a komponé diferente rei kanshon ku a gana e kompetensia di tumba na Kòrsou, ku ta Okodòp, ku ta yu di Boy Dam, ke men ku ta un di e konsiderá tata di tumba. Ròko kon prepará bo ta? Pasobra mi ta sinti ku E preshon ta basta bon riba bo skoudernan. E preparashon ta manera tur aña. Nos ta kuminsá eigenlijk for di ougùstus kaba. Nos ta kuminsá fula tera riba diferente komposishonnan kiko kisas ta un komposishon ku ta papia ku mi. Meimei di aña nos a nos tabata tin kombersashon ku diferente kompositornan i e aña aki mi a disidí ku Poco Dap lo lo ta e compositor cu lo mi kier representa den e Festival di Tumba. Y Poco tin un trayectoria bastante largo den e festival como compositor. Manera bo a menciona, cinco bia Rey di Tumba, si mi no ta equiboca, cinco of cuater, y shete bia prome finalista, dus e ta un di esunnan mas grandi den e ultimo generacion aki di locual ta trata Festival di Tumba Corsou. E mes no ta canta? No, Oko mes no ta un kantante, pero e tin e e tin e talento inkreibel di i e ta komprondé e materia pasobra e ta e e tin su kos kuné. E no ta manera komponé un kanshon di durante aña. Tumba tin e tin su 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 rekisitonan. E tipo di kompositornan aki ta traha spesífikamente pa konkistá e hurado, anto despues nan ta konkistá e pueblo. Dus e ta e ta un hende ku hopi hopi konosementu den e materia i ta un di e motibunan pakiko mi a skohe pa traha ku Oko tambe. Pero ori Rocco, ora bo ta papia di e mulina inteligente, bo tin ku pensa riba algu manera artificial AI? Korekto, korekto. Inteligensia artifisial. E ta un mulina ku mi a krea, mi a imaginé, mi a kre'é. Ok. Anto mi a hinka inteligensia artifisial den dje. I e molino ki su ròl ta? Saka, pòmp awa? E molina aki. Traha koriente? Su su trabou ta, òf su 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 magia ta ku Locual cu bo pidiele, e ta haciele bira realidad. Pero, bo tin cu pidié sabí. E ta midi, e ta, e ta lesa bo curason, e ta lesa loke bo merecé. Anto si bo a pidié sabí suficiente, e ta duna bo loke bo merecé. I al final di e e ora ku e yega e parti di di fiesta baña mi asina e parti mas kayente di e tumba bo debe pidi e hendenan pasobra e e inteligensia artifisial ke tin den dje ta ku e ta lesa kiko e públiko ta hasi anto e e úniko manera ku bo por aktiv'é ta pa bo drai bo dede bo sèrbètè bo pèchi bo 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 shirt bo sintura bo heup kiko ku bo por drei ta aktivá e mulina aki. Anto ora bo aktiv'é, e ta hasi bo deseo realidat. Ta hopi draimentu lo bay tin den Curaçao Festival Center, ruman. Esei ta idea. Awor bo ta partisipá djaranson? Nos ta djaranson anochi. Esei ta e último anochi? Último anochi. Esei ta un bentaha òf desbentaha? Tin dos aspekto. Komo ku nos ta buleria, nos ta. Akinan na Aruba djaranson ta kai bon pa nos, pasobra e ta nifiká ku nos por yega riba un djaranson, presentá den e prefinal, keda pa djaweps pa polish, manera nan ta yama, presentá den e festival djabièrnè. Si nos a kai por ehèmpel riba un djaluna, e ta bai rekerí hopi mas gasto pa nos. Awor riba e aspekto di festival mes, mi ta sinti ku djaranson semper ta un e anochi di mas kayente. Pasobra djaluna anochi, djamars anochi, hopi biaha kisas tin un dos tumba ku a sobresalí, pero tur hende tin miras riba djaranson pa wak si e rei di tumba ta zona e dia ei. Anto enanan e papia rònt ta kuminsá di ken ta e faboritonan, e ora ei tur hende eigenlijk por kuminsá saka nan sòm di kua ta esunnan mas mas faborito pa gana e festival e aña ei. Bai sali den finalista? Sí, tur aña m'a sali den finalista, tur aña m'a klasifiká. Mi ta Kuantu aña bo bai? M'a bai seis aña, esaki ta mi di shete partisipashon. Mi ta kere, e straño ta ku e tumba di mi ku a dal mas duru na Kòrsou no ta esun ku a skor mas haltu, ku ta algu ku a habri mi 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 mente tambe pa ku e festival. Paso bo por traha un tumba pa kaya i bo por traha un tumba pa festival. Anto awendia e tumbanan ku ta kompetí no ta tumbanan ku ta wòrdu traha pa kaya. Ma rara ves bo ta haya un kantante ku ta bisa ami ta bai traha un tumba anto pa mi dal den kaya. Hopi hende ta bai e festival ei pa gana. E no ta un sekreto. Tur hende ke bai, nan ke bai pa gana. Anto e úniko manera pa bo gana no ta kon hopi e públiko grita, no ta kon hopi nan papia di bo na radio, ta e huradonan ta disidí. Anto bra e el a bira un materia hopi hopi dip. E kompositornan mas tantu i e areglistanan ta bai asina dip den e reglanan, nan ta piki pieu riba tur lokual ta e rekisitonan pa gana e festival aki. Dus nan ta usa tur loke nan por na nan na nan benefisio pa por logra e titulo máksimo, usando e reglanan di e kriteria di kon nan ta saka e tumba ganadó. Tin dos asuntu. Bo ta sinti ku na Aruba hende ta rabia ku bo pasobra bo ta partisipá na Kòrsou? Sigur, sigur tin tin un grupo ku i mi ta komprondé no, mi ta komprondé Nan punto di bista komo un rubiano, komo un amante di tumba, mi ta mi ta mi por komprondé dikon nan ta pensa ku mi mester partisipá na Aruba. Pero di otro banda mi no ta ei pa semper. Nos ta ei sufisiente pero nos no ta ei pa semper. Anto mi tin un soño, mi tin un soño i te dia mi no logr'é mi no ta kere mi ta bai give up e soño ei. Mi ta kere esei ta derecho ku tur hende tin den e mundo aki pa pa sigui nan soñonan. Tin aña ku Mayigi purba bai tur dos. Tin añanan ku i nunka el a bai bon. Semper tin un di nan ta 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 bai ménos bon. Bo no por dediká komo ku nan ta asina serka di otro. Bo ta kuminsá dediká na un di es un mas ke otro, anto bo ta bai sinti ku ok mi ta bayendo e festival aki pero mi no ta bayendo 100% prepará manera debe ser. Nos ta djis bai numa pasobra ya m'a inscribí kaba, mi tin fanátikonan pa ku mi no ke laga na kaya, mi tin mi banda ku mi no ke laga na kaya, mi tin famia ku mi no ke laga na kaya i ni mi mes. Bo ke tòg demostrá i i aportá. E aña aki tabata e kaso ku e intenshon tabata ta pa bai tur dos. Netamente pakiko mi no a inscribí pa bai defendé mi korona den soka e aña aki. E intencion tabata ta pa bai Aruba y Corsou, pero ya no ta tur cos ta den nos man. Mi compositor no por a keda cla cu e tumba di Aruba na tempo y mi a mi a pone un deadline pa cu esey cu si mi no a ricibi e tumba na tempo mi no ta bai take e challenge ey mas. Dus e aña aki e ora ey mi ta participando na Festival di Tumba Corsou so. E foto biba un percepcion y sin cu mi ta pasaba cabes cu che atrobe. E públiko ta puntra su mes i mi a puntra e organisador tambe di AMAC, kon un rubiano ta bai gana e trofeo di Rei di Tumba na Kòrsou? E ta zona imposibel. Kon bo ta feel? Bo ta kere ku bo tin un chèns fair, husto? Mi no sa si fair ta e palabra, pasobra semper ta keda e kalidat humano den e festival. Bo no por kita afó ku tur e huradonan ei ta di Kòrsou. No por kita e aspecto humano di nan cu kisas pa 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 un cantante nan ta por ta pusha un tiki mas pasobra e ta yu di tera, pero mi kier pensa cu e festival tin su credibilidad te ainda y cu ketu bay te cu awe e miho tumba semper a sali. No matter si bo ta di Aruba, Bonaire of Kòrsou. Pasobra tin boneriano ku a yegi gana e festival den pasado. Buleria a yegi gana e festival den pasado kompañando Luwiano. Dus mi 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 tin e fe. E no ta imposibel. E no ta imposibel. Mi ta kere i i i e añanan anterior ku mi no a gana, ban pone asina, i ku mi a kai serka di dje. Mi por aseptá ku e tumbanan ku a gana i skor mas haltu ku mi tabata mihó ku mi. Dus no tabata kuestion ku Rocco mester a gana e aña ei pasobra su tumba ta mihó. Dus mi ta mi ta kere den e kredibilidat di e festival aki ketu bai. E organisador a bisa mi ku esaki ta un festival di komposishon i no matter si e kantante ta di Boneiru, di Kòrsou, di Aruba, e e komposishonnan ta mira. I na momento ku e tumba resoná i e públiko lanta den Curaçao Festival Center, lubidá. E ora nan no ta mira koló ni bandera, nan ta mira e tumba. Ke men ku e chèns t'ei. Pero bo ta kla pa keda Kòrsou un luna e ora? Sigur, mi ta kere esei ta parti di e responsabilidat. Si bo ta rei di tumba, tin tin hopi responsabilidat ku ta bin kuné. I Maigi vosiferá den pasado, pasobra Maigi haya preguntanan aki di diferente lokutornan na Kòrsou mes. Kiko lo pasa si Rocco gana? E ta e ta e ta fácil. Mi ta mi tin ku keda Kòrsou pa e temporada, hasi tur loke e rei di tumba tin ku hasi i ora ku yega e momento bèk lo mi bin Aruba anto selebrá. Un rato pasá bo bisa mi bo tei pero bo no tei pa semper. Kiko mi tin ku lesa meimei di e reglanan i despues ku Un siman pasá bo yu muhé titulá Reina di Tumba. Mi ta kere pak nos tur tin, nos tur tin, nos ta nos ta komo pasahero riba e mundu aki. Nos tur tin un chèns pa biba e mihó bida ku nos tin, anto nos tur tin diferente soñonan i metanan ku nos ke logra. Anto bo no tin tur e tempu di mundu. Anto awoki ku mi ta yòn, ku mi tin e energia, ku mi tin e pashon, ku mi tin e hamber pa pa sigui e soño aki, mi ta mi ta dun'é tur ku mi tin, mi ta trat'é ku hopi rèspèt, pasobra e ta algu ku ku ta rekerí hopi tempu i disiplina, ku e intenshon di un dia logra mi soño. That's it. I bo soño ta e e trofeo di Aruba i Kòrsou. I Boneiru. Bo ke bai Boneiru ainda? Si mi gana Kòrsou, mi ta bai Boneiru tambe. E siguiente aña? Por ta no siguiente, pero mi ke gana tur. I bo ta sinti bo tin e materia prima pa hasi esei? Sigur ku si. Mi ta kere ku un bon tumba. Den buleria mi no tin duda. Den Dwight mi no tin duda. Den kompositornan ku mi a yega traha kuné den e último añanan aki mi no tin duda. Tur kos ta keda na e kosnan ku anos komo hende por kontrolá, ku ta kanta den tono, artikulá, presentá, bendele i awendia bo tin e aspekto di merkadeo tambe ku ta bin den dje, merkadié, hasi bo chènsnan mas grandi. Tur e kosnan ku bo por kontrolá, kontrolá nan, anto e resto lag'é den man di hurado. Kiko bo ke bisa bo fanátikonan? Oh. Bon, mi ta, mi, mi tei un aña mas, mi tei un aña mas pa, pa hasi loke mi ta gusta i, i hopi di mi fanátikonan wak mi hasi loke nan tambe ta gusta. Um, nos tin un, den Boki Pueblo un señor tumba pa presentá e aña aki na Kòrsou. Um, por sierto nos tin un, un team Hopi fuerte e aña aki, bo tin ex reinan di tumba na tur e islanan aki, total 20 corona den e team di buleria, ke men pa mi e ta e ta un aña ku ya kaba ta historico, nos djis falta e cherry riba e bolo. Roderick Franken, via mi Rocco, el a sali shete bia rei di tumba aki na Aruba. Un bia infantil, tres bia hubenil, tres bia grandi. E tin un soño. El a papia di un soño ke tin i e soño ta pa un dia den su bida konkistá e trofeo òf e korona di Rei di Tumba di Kòrsou. I ora e kabi konkistá Kòrsou, e ta kla. Mane e Alonso de Ojeda di e tempo ayá. Despues dje e ta bai Boneiru pa konkistá tambe e e korona di rei di tumba di nos isla ruman Boneiru. Ta su soño i e ta bai p'e. I den bida si bo tin smak i bo ta pursue tur bo dreamsnan lo bo logr'é. Bo tin ku pusha i e ta willing pa pusha, e mester di bo sosten si, e ta konta ku su fanatikonan, boso por siguié, por mira festival na Aruba tambe via pay per view etcetera i pa asina duna sosten na nos representante, no ta ku nos Aruba ta bai ta den dje pero Roca unda ke bai e ta bai ku su kurason di Aruba tokando na Kòrsou pero pa mustra e yu Kòrsounan ku kon Rubiano tambe sa dominá tumba.